Oke kawan-kawan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat sahabatku semua? Semoga kalian semua baik-baik saja dan tidak kurang sesuatu apapun. Oke, untuk hunting kali ini saya hunting di kebun jati ya teman-teman. Ini kebun jati semua ya teman-teman ya. Oke, sebelumnya saya ucapkan selamat berpuasa ya bagi kawan-kawan muslimku. Semoga Allah memberikan kesehatan dan kekuatan agar puasa kita lancar. Oke teman-teman, jadi untuk hunting kali ini saya huntingnya nyanggung ya teman-teman ya, karena lagi puasa. Kalau huntingnya ngerambok atau keliling lemes ya teman-teman ya. Jadi saya putuskan untuk nyanggung di pohon jati ya teman-teman ya. Oke, nggak perlu lama-lama, kita let's go hunting. Oke teman-teman, kita cari poinnya ya. Tadi saya shot di pohon ini teman-teman, jatuh di sekitar sini. Nah ini dia teman-teman, ketemu. Oke lanjut. Oke teman-teman, tadi saya shot di sana ya, sempat terbang. Mudah-mudahan ketemu. Daun keping ini mirip sekali dengan burung tekukur teman-teman, jadi harus jeli nyarinya. Alhamdulillah ketemu teman-teman. Oke, waktunya kita cari poin. Tadi saya shot di pohon yang sama ya teman-teman ya. Udah mulai ketemu.
Alhamdulillah ketemu teman-teman. Oke, kita lanjut. Oke teman-teman, tadi saya shot di pohon mahoni itu ya, terbangnya ke sawah. Mudah-mudahan ketemu teman-teman. Kita cari dulu. Cuacanya sangat panas teman-teman. Oke, ini nih dia teman-teman, ketemu. Oke, lanjut.